Қалайсыздар достар, сіздермен бірге мен Нұраш, және достар, бүгін біз Радмирдің, яғни жаңадан ашылған, жаңа бұл российский сервер Мойдом. Енді жаңадан ашылған болғанда, ашылғанда біраз болды. Біз енді осы Россияға келіп, видеоның демеушісі Brixbet компаниясы Нұр1 промокоды арқылы 260 мың теңге бонус береді, сілтемесі төменде. Енді осы жақын өмірімізді бастайтын боламыз, және достар, менің қасымда жатқан Данияр Салу Дани. Электр достар, достар, осы видео лайктарыңды басып отырыңдар. Біз жалпы бұған дейін қаншама GTA серверлерді ойнадық, бірақ олардың барлығы бірдей еді картасы. Ал мұн жақта опа сықырып отыр мұны. Осыны че депрессия түсіп кеттім ба, жылап отырмын қорқып. Достар, бір прикол көрсетейін ба? Ойбай, түбі не біле жатыр. Короче, достар, бұл жақта біз Дани екеуміз өмірім жалғастыратын боламыз, Дани екеуміз ойнайтын боламыз. Бұл серверді қараңдар достар. Ақша бар, ақша жетеді. Короче, міне қараңдар достар, бізде карта дейтін осындай үлкен. Обычный GTA-дағындай карта емес, бұл жақта басқаша, өзгеше кәдімгідей. Россияның өзін жасаса болған керек, немесе басқа болуы да мүмкін. Білмейміз, енді Россияны көрмедік. Қазір біз достар мұн жақта, біз бұл видеода қазір Дани екеуміз машина алатын боламыз, және де пока что үстімізде киіміміз бәрі осындай обычный киім шыққандағы. Қазір машина алу үшін достар бізде ең бірінші программа керек дейсіз. Иә, машина айдау үшін бізге права керек болады, және біз бірінші правадан бастаймыз. Так, автомобиль бастаймыз, пройти тест кеттік. Бізге қазір опа қызыл жүгілей берді. Так, бізде альтты басамыз. Бұл жақта сразу оңға орласа, оңға орласа, сразу жи дейді бізге. Ремен тақ дейді, оқыт шық деп ремен тақтық. Опа, Даник жатам, мотоциклмен сен неде жүр? Ема, сол айтам, анау мопедпен мен неде жүр, достар. Ема, жетпісен кетіп шығамыз. Лайктарыңды басыңдар. Осындай нағарнашы керемет погоданы қарнашы. Нақты үйлерді таза, мына үйлер даже Қазақстанның үйлеріне де ұқсайды екен. Кетші былай, конечно, мынау жүрмейді ғой, нешемен келатыр? 40-мен келатыр. 40-мен келатыр. Мопедпен ол жүр ғой, ойнап күліп, достар. Так, движение по жилой зоне 60 км максимально. Түсіндім, 90 дейді бізде. Мына жақта ережемен таныстырып жатыр, астында 160-ға дейін баруға болады дейді. Бірдеңе пунктта и анау мынау сиыр бұзау. Короче, осы серверге кіріңдер достар, бізбен бірге ойнағаның келсе осы жаққа кіріңдер, сілтемесін қалдырып кететін боламын. Ресейлік болмыз бәріміз дейміз. Бәріміз осы жаққа келеміз, және достар, қазір осы праваны тапсырып болғаннан кейін барып Дани екеуміз өзімізге бір машинаға мініп алайын деп тұрық қазір. Сөйте керек қой. Қазір қандай машиналар бар барын қараймыз. Мына жақта достар неше түрлі машиналар, анау Теста тұр бізде. Мына жақта не форт па, бір нәрсе тұр. Мына жақта машиналар өте көп, қазір керемет тұр, өзімізге ыңғайлы машиналарды алып алатын боламыз. И ақша қалып жатса, болмаса финиш келдік, біздер үй алу керек сосын. Кедей болды достар, бізге права берді. Так, права берді ма, қай жақта? Берді, чатқа жазады. Так, вы прошли тест и получили лицензию на вождение автомобиля дейді. Че, кеттік достар, біздер қазір картадан қарап жерек. Мұн жақта қазір автосалондар өте көп, мысалға мұн жақта ема, мына жақта сноубординг дейді, сноубордингке дейін бар. Ойбай, сноубординг ол етті, білмейді. Ема, база жоқ. Так, автосалонда мынаны GPS-тен қараймыз да біз. Короче, кеттік қазір автосалонға барып машина қарайтын боламыз. Достар, ал сендер лайктарын басып отырыңдар. Достар, осы серверге кірген кезде мына F2 дейтін кнопканы басасыңдар, және сол жақ төбеде мына жақта промокод деп тұрады. Осы жерге кіресіңдер де менің Нұрас1 дейтін промокодын жазсаңдар осылайынан. Так, Нұрас1 деп жазасыңдар, және бүйтіп бассаңдар, сендерге 10 сағаттан кейін достар қараңдар, бізге осындай ақшалай 100 000 рубль, және де әртүрлі осындай 100 000 рубль береді. Короче, кіріп менің промокодын жазыңдар, 100 000 рубльді алыңдар. Аспанға ұшып кеттік қой біз, жаман қақ кеттік. Пожар, пожарныйлар немесе жүр мына жақта? Пожарный бір нәрсені сөндіріп жатыр мына жақта. Так, мен мына мосттан ұшып кеттім ғой былай қарап. Ей, немен қағазды жеп отырмын? Ема, шошып кеттім. Міне мосттан, мен рас мост. Қазір баратын мен саған. Ема, тупо үстім су болып. Не, мерс па, БМ ма, бір нәрсе қағып кетті жаңа бізді. Бірдеңе қақты, менде записьтаұшырып жүр. Записьта болған жоқ еще. Сені қайдан табамыз енді? Давай енді такси шақырсақ, мына жаққа. Жоқ, мені қаяқтан, мен келдім. Радмир такси, вызвать такси. Пожарныйдың қасында мен, пожарный. Сол көтере бер, сол пожарка мені көтере бер мына жолға. Көрдім мен сені. Сен қайдасың?
Мен кетип калдым, жүрүп кеттим дальше. Мен нелер жокса. Жүгүрө бер Нурас. Анда апа. Жай убак келе сыяктуу да жап жакын жер экен го. Кетпес го. Ай, бу Нурас. Лагер мы. Прикинь, оно өзгөрүп кетип. Или я көк Порш алам. Машинасы жөндөтүп атат экен. Я эвакуатордун астында ма? Я. Мен Нурас энди сен жай келе бер энди ано. Жок, мен кетип калдым. Ай, бұмдақтан SLD, достар. Қарама, қарама, бірге арын қалды. Қара, тоғыз менен келе берсе, келе берсе. Барам, достар. Достар, біз, короче, автосалонға келдік, және де бұл жақта бізде Даник өзінің көлігін алды. Міне, қараңдаршы, достар, ема. Бұл жақта акула қалдығы қарандар. Акула қалды, так, жиди ғой, жиди. Нау, қара цвет па? Или шамалы темно синий ма? Жоқ, сырты чисто қара, іші чисто қара, иә, қызыл. Қарандаршы, достар, ішіне салонына отырып көрсетіп жіберейін мен сіздерге қазір. Мен осы айдап кетсін, айдап кетсін. Ема, базар жоқ. Альт, от алдырамыз. А, кілт жоқ дейді бізде. Ема, базар жоқ. Кілт жоқ па, кілт менде, мен қалтамда. Запасында кілтімді бермейсің бе маған? Достар, қарындар. Қалдырып қойып тұрғанды, ема. Бізде мын жақта, мыны, бір, екі автосалон бар. Және бұл жақта біз осы салондан аламыз. Өткенде осы жақта, ана салоннан қарағанда, иә, өте жақсы машиналар бар. Осындай сияқты қымбатырақ шамалы. Давайте кеттік, Радмир X Classic дейтін список товаровтан қарайық бізде. Ема уже бізде Audi шықты, RS бізде бұл ең арзаны. Ең арзаны 2.520 рубль екен. Одан кейін бізде асты қарай түсе берейік. Так, бізде Porsche бар екен. Наяқта Audi, Nissan бар. Tesla, наңғарында достар, Nissan бар екен. Бүйтіп жан-жағынан қарасақ болады. Так, біз қазір примерно осы 6-7 миллион арасында машиналарды аламыз, қарандар. Но немене? А, Jaguar ма? Ема, мені жаңа... Jaguar F-Type ма? Я, Даниктің алған машинасы... Я, Jaguar, оны шаймес, ұнамыз ма? Даниктің алған машинасы осы, және мұн жақта... Ема, BMW. Чот кеген достар мұны, ема, осын аламыз ба? Семерка ма, семерка ма? Ия. Алсай, қасын представительский ол ма, чөтгі, Даникте, Мерс, менде BMW болса қалай болады достар. Сенде BMW болса дерсіға болады. Е, одан ең, қаз көреміз, на машинарды қарай сылайық, ема Audi бар мұн жақта, Мерс, так, Porsche бар, Nissan, но не, но. Так, тағы, Audi, барлық машинарды көрсетіп шығайын сендерге. Мерс, так, Майбах, ема, базы жоқ, бірақ бұл 10 миллион теңге тұрады еткен. Так, бізде мына қарандар, BMW i8 бар. Бағасы қымбат. Давайте, достар, мұн жақтағы ең... Қарандар, достар, мұн жақта Bugatti бар. Bugatti, бірақ бұл ойынның ақшасымен емес. Кәдімгі шын өмірдегі 50 мың рубль тұрады, достар, наңғарындар. Теңгемен бұл примерно 270 мыңдай ма, сондай болу керек. Мына қарандар, осындай қымбат машиналар бар. Бүйтіп көрсете салайын. Бұларға енді ақшамыз жетпейді достар. Так, достар, мен походу мен жаңағы осы BMW-ны алатын сияқтымын. Так, бізде BMW-ға да міне осы BMW-ны аламыз. Бірақ купить бассам. Так, айтпақшы достар, бізде банктен ақшамыз шешіп қойдық. Заправканың қасында банк бар. Бізде осы жақтан ақша шешпегенсіз ба енді? Иә, ақшаны шешпеген ғой қазір. 7 миллион рубль шешіп аламыз да жаңағы BMW-ның цветін таңдап қазір сатып аламыз. Және Даникте Мерс болады, және менде BMW болады достар. Лайктарыңды басыңдар. О, міне банкомат ұнатып тұр екен ғой, аспект болмай. Так, банкоматтан біз 13 миллион 100 рубль бар екен. Так, давайте бір 7 миллионның өзін шығара салайық. Иә, ойбай, снять екен ғой. Все достар, міне 7 миллион 250 рубль болды. Біздер қазір барып, өзіміздің BMW-мызды сатып аламыз. Ал сендер лайктарыңды басып, каналға тіркеліп отырыңдар. Және менің Нұрас бір дейтін промокөнді жасындар, сендерге 100 мың рубль береді. 10 сағат ойнағаннан кейін әрине. Так, список товаров, сразу BMW-ға барамыз біз. Так, BMW-міз қайда бізде? Так, міне BMW. Ошақтан шығарып қазір, Нұрас, ошақтан шығарып. Иә, так. Қандай цвет аламыз? Ема, біздер так. Өзім Нұрас, сен қандай өзім қалаған цветімді ал енді. Мына цветтер достар жараспайды. Лучше классика қара или ақ. Давай сен қара мен жүр, мен ақты алайын, давай кеттік па? Давай, инь-янь болар екен. Так, цвет салонның цветін қандай алса екен. Жараспайтын сияқты. Так. Менің ойымша ақ пен ақты ала берейікші достар. Кеттік ал.
Айбыс сатып алдым. Айбыс. Даник. Это что за пушка? Менің машинамды қарасай. Что за бляха? Ёмаё. Ема, көрінткен ама, мерсіңді бергін келмей ма, Даник? Сразу сатып алған. Сатып алған жерінен сразу мерсіңді қойдан, я. Деу, я, кәдімгі семья. Деу, я, деу, я, қарағанды. Так, менде номер 131. Ха! Даникте 811. Ха! Дай ты номер сел, адеми люби. О, о, все, сенка, сенка, она болса, минеке, она кивает. Да? Так, мерс, а у БМВ мы знаем, салон говорим, то сэр, ема. Apple CarPlay. Месяц, чуть-чуть ах, клапсу красный. Я, шинди, ах, ема, то сэр. Ах, сорт, ах, тема. Тема, она. Так, это ем, раз, ема, ты сишь, атман, ема. То сэр, ой, так, вот алдардак, ременды тақтык. Все, ема, сага. Потом жарыс жеремыз ба, жарыс жеремыз ба, нұрас. Кеш, мейгі ұзын, я? Конечно, ұзын, сейгі семерді, ты че? Достар, көріндің ретінде осы видеоға маған лайк басып кетіндер, және каналға тіркіліп кетіндер, сол өте керемет көрініп болады. Сәк, жарысамыз дейсін ба? Давай, давай, жарыс көреген. Мен жыртсай ғып бәлі болу. Конечно, менгі қосылғаныңыз ауыр қарсай. Сен, салғаса қызық болып тұрып ады. Менгі андай машинағы комфорт қо, спорт емес. Да, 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 сон біліп тұрып, давай. Жарысқанды қаққа дейін жарсамыз, біз тура жол керек емес пе? Просто тіке айдаймыз, үшке инсана. Давай, бір, екі, үш. Ай, бе, достар, менікі енді, яғана, более-менее, шашковат дейді, сенікі андай қой, андай, чисто ресторанға барады, яғана, костюмшал бар, еу алып, тиісті, комфорт қой, менде, достар, плавно бұрлы көрі қой, соқпау көрі қой, мен сұр, жетишка аға мәзім, дерска, шо там? Достар, енді осы мен осы видеомызды аяқтаймыз, сендерге ұнаса лайктарын басып кетіндер, кімнің машинасы сендерге қаттыра ұнады, Даниктің акуласы ма, немесе менің ақ BMW-ым ба, давайте, достар, менің BMW-ыма ат қойып кетейік, қандай ат жарасат менің ақ BMW-ыма, комментарай жасып кетіндер, лайк басып, ақ жүні, ақ жүні істезей, комментария жазып, лайк басып каналға тіркеліндер, және достар, мен осы ойынға серверге кіреңізді эффектіні басасындар, және мен жақ промокодты Нұрас 1 деп дәлесіп жасындар, сендерге 100 000 рубль беретін болады. Сендермен болған мен Нұрас, Даник, алдау айте сау олындар, достар. Давайте, достар, пока-пока.